Hello everyone, welcome to the English Guide. I'm Vishnu Hazarika. আপোনালোকে কিছুমানে হয়তো জানে I have been a faculty of English from the last 2 years. আৰু মই এই চেনেলটোৰ খোলাৰ বিহাইণ্ড মটিভটো অকমান ক'ব বিচাৰিছো। কথাটো হ'ল যে এই চেনেলটোত ইংলিছৰ লগত ৰিলেটেড সকলো ধৰণৰ ভিডিঅ'জ মই দিবলৈ চেষ্টা কৰিম। Starting from class 10 or syllabus or 11, 12 and also degree syllabus or some important topics we discuss with. I will try to talk about the competitive exams that can about English and also I will also try to give tips on how to develop your English. Our English to can develop daily. Share with. So, proti Monday and Friday, I will video try and keteba hoyto miss hobo pare tar kane bana hobo. Asha koru apnaloke support koribo. Amar Nats Media jeneke support kori aise. I hope ei channel to apnaloke grow korat sahay koribo. Aji eta khub dhuniya poem apnalogot discuss korim. Hetu hoise class 12 or Flamingo jikhon book ase tate ase. Poem to naam hoise My Mother is 66 by Kamala Das. যেতিয়া এজন ইন্ডিয়ান পোয়েটে লিখে তাত এটা বস্তু থাকে এটো হৈছে ইন্ডিয়াননেস তাৰ মানে তেনেকুৱা বহুত বস্তু থাকিব এই পোয়েমটোত যিবিলাক আমি ৰিলেট কৰিব পাৰিম যিবিলাক আমি আমাৰ নৰ্মেল সাৰাউণ্ডিংছত দেখা পাম কাৰণ শেক্সপিয়াৰৰ ঘৰত গৰু হুমুৱা বা শেক্সপিয়াৰে মাঘ বিহুত খাই থকা এনেকুৱা ধৰণৰ বস্তুবিলাক আমি ইমাজিনো কৰিব নোৱাৰো আৰু হয়তো শেক্সপিয়াৰ নিজেও বা এইটো এনভাইৰনমেন্টৰ তাৰ মানে দিস মিন্স দ্যাট তেওঁৰ ৰাইটিংছ বিলাকৰ আৰু এজন ইণ্ডিয়ান ৰাইটিংৰ বহুত ডিফাৰেন্স থাকে সো পোয়েমটো লিখিছে Kamala Das. Kamala Das is an Indian writer, তেওঁ এগৰাকী ফিমেল পোয়েট হয় and she was born in Malabar, Kerala. যেতিয়া ইণ্ডিয়াৰ টপ পোয়েটছৰ নাম লোৱা হয় তেতিয়া Kamala Dasৰ নামটো obviously ওপৰত আহে So her works are known for her originality, versatility and the indigenous flavor of soil. Originality ase khub dhuniya kaam kore, original kaam kore and also versatility. Teo bibhinno dhoroner poems likhe, hoyto ketiaba teo typical pattern of poem thake etu style ot likhe, ketiaba hoyto teo bibhinno dhoroner beleg style of poems likhe. Poem tour actually autobiographical hoy Kamala Das nijor life or put likhi ase and this poem talks about her journey to the airport with her mother teo maakor logot airport le goi ase teo ghor le ahisil etia ghuri goi ase aru airport to hoise Cochin airport moi অলপ লাইন বাই লাইন poem to আপোনালোকক কবলৈ চেষ্টা কৰিম বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিম যদি কিবা ডাউট থাকে কাইন্ডলি কমেন্টত মোক জনাই দিলে ভাল পাম Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me. So, koise moi mor maar ghoror pora garit goi asilo and the mother was sitting beside her. Teo maak teo kinot ase aru koise moi maak dekha palu bili je koise there is a sudden realization. Ami ki hoy maak jodi hodai log pai thako ami maar boyok hoye aise maar changes bila ami nedekhu. But what happens here is Kamala Das etia maakok dekha paise after a long gap from my maternal home or from her husband's home etia maternal ghorle ahise so teo dekha paise and koise I saw my mother beside me dodge mane hoise dodge means a light slip ami gari je khub light ke slip koro gari to kono nak bojai na thake so light slip and realize open mouthed her face ashen like that of a corpse open mouthed she was dodging teo light ke slip kori goi asile and her mouth was open aru koise and realize and her face ashen like that of a corpse as mane foot side so foot side color to ki hoy white no hoy black no hoy alop pale type of color hoy so etu kotha koise heta pora bil juntu koy of a corpse and realized with pain so teo eta dukh lagise that she was as old as she looked but soon put that thought away so teo maako dekhi pini mone bhabise mor ma boyok hoy aise ma eta dekhat jiman buri hoise actually mane buri hoise but soon put that thought away teo tokke he thought to otorai dile tar mane ami kiba ta bostu bhabile guide goi thakle ami etu bhabin thako karon ami bahiro prithibi khono dekhi goi thako and looked out at the young trees springing and the married children spilling out of their homes so koise
যে মই বাহিৰলৈ চালো চাই পিনি দেখিলো young children young trees young what here suggest energy so it energetic হৈ আছে বাহিৰৰ যিবিলাক সৰু সৰু গছবিলাকৰ কথা কৈছে এই গছবিলাকে দৌৰিছে it's a short fast race আৰু married children spilling the merry here signifies merry meaning to hoise happy so married children spilling মানে দৌৰা দৌৰি কৰি ফুৰিছে ঘৰৰ বাহিৰৰ হেঁতি খেলি আছে and after the airport security check প্ৰথমতে কৈছিল তেওঁলোকে গৈছে কোচিন এয়াৰপোৰ্ট so airport security check হৈ গল আৰু ইয়াৰ পিছত কি হ'ল standing a few yards away I looked at her so এতিয়া আকৌ চালে so airport পালেগে so she will be now traveling so এতিয়া মাক বাহিৰতে ৰৈ আছে and Kamala Das is looking at her again when pale when means colorless তো তেওঁৰ চেহেৰাটো দেখিবলৈ একদম কালাৰ নাই যেহেতু বয়স হৈ আহিছে when pale as a late winter spoon her face is compared to late winter spoon তেওঁৰ চেহেৰাটো জুনৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিছে যেটো late winter দিনত কি হয় খুব বেছি foggy হয় মুনৰ যেটো ব্ৰাইটনেছ থাকে এটো হেৰাই যায় সো মাকৰ হে চেহেৰাটো প্ৰায় এতিয়া হি ডেকা কালৰ যেটো ব্ৰাইটনেছ থাকে মানুহৰ এটো হেৰাই গৈছে and then as a late winter spoon and felt that old familiar ache আৰু হে পুৰণা যেটো দুখ লাগিছিল তেওঁ আকৌ হে দুখটো লাগিছে because তেওঁ ৰিয়েলাইজ কৰিছে যে তেওঁ মাকৰ বয়স হৈ আহিছে my childhood's fear so আমাৰ হৰুতে মাক হেৰুৱাটা ভয় থাকে কাৰণ আমি বহুতে আলহী ঘৰত গলে আমাক ঝুকাই যে মায়ে তোমাক এই গুছি গল so তেনেকুৱা টাইপৰ বস্তুবিলাক হয় so familiar ache my childhood's fear but all I said was see you soon amma so তেওঁ মাকলে চালে চাই পিনি কলে মাক লগ পাম see you soon amma and all I did was smile and smile smile ৰে বহুত বস্তু বুজায় মানুহৰ মনত বহুত দুখ কহিয়াই থাকিলেও তেওঁলোকে ধুনিয়াকে এটা স্মাইল দি পিনি সকলো দুখ ঢাকি দিয়ে সো হয়তো কমলা দাসে সেই সময়ত খুব বেছি দুখ লাগিছে কিন্তু তেওঁ তো এয়াৰপৰ্টত কান্দি দিব নোৱাৰে মাকক চাই পিনি কলে মাক লগ পাম ধুনিয়াকে এটা হাঁহি মাৰিলে মাৰি পিনি সেই ইন্টেন্সিটিটো বুজাবলৈ তিনিবাৰ কৈছে স্মাইল আৰু কৈছে okay and so now she is living so poem to dekhini kotha koise ei je bahirole sai pini she looked at the young trees sprinting and the married children spilling out of their home hetu actually eta contrast eta difference bujaise ei gari khonor bhitor jitu situation hoy asile ter dukh lagise maakor boyok hoy ahise aru bahiror prithibikon etiao deka hoy ase karon he horu gos bilake dori ase horu asile bilake kheli ase so kobiye ki korise now she is bringing a differentiation there a contrast create kori bicharise so this is the poem jodi poem to bhal lagile tene hole channel to like koribo aru tolot jodi kiba doubt ase tene hole apnaloke comment koribo poem to upor aru apnalokor kenekwa dhoroner topics bilak dile bhal pabo jonale moi khub beshi bhal pam so channel to subscribe korbe na pabibo thank you